Jika Anda sedang mencari obat batuk gatal tenggorokan paling ampuh, mungkin Anda bisa menonton rekomendasi obat batuk gatal tenggorokan paling ampuh berikut ini. Untuk mengatasi rasa gatal di tenggorokan yang memicu batuk, Anda bisa menggunakan obat khusus tenggorokan. Obat ini bekerja dengan melegakan tenggorokan dan meredakan batuk, sehingga Anda bisa beraktivitas dengan nyaman. Penyebab tenggorokan gatal bisa bervariasi, mulai dari infeksi bakteri atau virus, iritasi, hingga alergi. Meskipun umumnya bukan kondisi serius, rasa gatal ini bisa sangat mengganggu, apalagi jika disertai sakit saat menelan atau berbicara. Dengan penanganan yang tepat, Anda dapat kembali beraktivitas dengan normal. Dikutip dari Alo Dokter, berikut adalah 5 produk obat batuk gatal tenggorokan paling ampuh dan dapat dibeli di apotik tanpa perlu resep dokter. Pertama, Benadryl Original Sirup 50 ml. Benadryl Original adalah obat batuk yang mengandung diphenhydramine HCl dan amonium chloride. Diphenhydramine HCl efektif untuk meredakan gatal tenggorokan akibat infeksi atau alergi. Sementara itu, amonium klorida di dalam Benadryl Original berfungsi sebagai ekspektoran yang membantu mengencarkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan dari tenggorokan. Kedua, Betadine Lozenges Menthol and Eucalyptus 8 tablet. Obat ini terbuat dari bahan amil metakrosol dan diklorobensil alkohol. Kombinasi kedua bahan ini dapat membunuh bakteri atau virus penyebab sakit tenggorokan. Hasilnya, gejala sakit tenggorokan seperti gatal di tenggorokan bisa hilang. Selain itu, kandungan menthol dan eukaliptus di dalam Betadine Lozenges bisa memberi sensasi sejuk di tenggorokan sehingga gatal pun mereda. Ketiga, Allermex 10 tablet. Obat ini terbuat dari bahan aktif klorfenamin melaid. Bahan tersebut bekerja dengan cara menghambat kerja histamin, yaitu zat alami dalam tubuh yang dapat menimbulkan gejala gatal, termasuk di tenggorokan. Obat tenggorokan gatal ini bisa digunakan untuk tenggorokan gatal yang disebabkan oleh alergi, iritasi, atau infeksi. Keempat, Herbacov Sirup 60 ml. Obat ini terbuat dari berbagai bahan herbal, seperti daun legundi, jahe merah, daun saga, dan mahkota dewa. Kombinasi dari berbagai bahan herbal tersebut dapat meredakan batuk dan melegakan tenggorokan dari rasa gatal. Dan kelima, Strepsils Menthol Flavor Cool. Tablet isap ini mengandung amil metakresol dan diklorobensil alkohol, kombinasi yang efektif membunuh kuman penyebab sakit tenggorokan. Kandungan ini tidak hanya mengatasi infeksi tetapi juga meredakan rasa gatal pada tenggorokan dengan cepat. Selain itu, mentol di dalamnya memberikan sensasi dingin yang menyegarkan, menawarkan kelegaan instan. Singkatnya, obat ini bekerja ganda, yaitu mengatasi penyebab infeksi sambil memberikan efek pereda yang cepat dan menyejukkan. Itulah 5 obat batuk gatal tenggorokan paling ampuh yang dapat menjadi pilihan obat untuk tenggorokan gatal. Selain minum obat, perbanyak minum air putih dan hindari makanan instan. Jika tenggorokan masih gatal setelah minum obat, segera periksakan diri ke dokter untuk penanganan lebih lanjut.